Blood cancer manjak takuk Omrit Debarmano nainani bagui srangsalo Agotla Cancer Hospital thangka UTF ni president takuk Sojol Deborma. Buma bofa grei sakhamya takuk Omrit ni nukungni borok bai kok salaimani logi logi Cancer Hospital ni saknani rok bai kok salayei takuk Omrit ni mukthang tongkhorno saimanani chaitokha UTF ni president Sojol Deborma. Obo haikeno sakbai thangtei borokni UTF motha chubachu khlaimani logi logi takuk Omrit ni treatment ni bagui hasil ni joto lukurokno khairok matei chubachu sanka UTF ni president takuk Sojol Deborma. Sini takuk Omrit dosram amsaini uma bu pakrei koroksa bigra BPL family ni bihiku sai tai serai chikon tei sonsar planai tonglai batar ko samu planai akulai blood cancer manjagi belai kono jungjar birmano khlai tongmani kokno khnawi tini oro bisa kono naina phaimani sini takuk Omrit no patient bai kok rok korok salaimani pore doctor bai treatment khlai tonglai joto oroni medical staff rok bai kok salaimani apulaimani pore abro buchikha je tini treatment orok grei bono phata phasteo refer khlaidani nangnai refer khlaidani thangi tongo biskan ko dini bisong bono refer khlaijagwano जों सिनि UTF नि जे मानसाक इसा सिनि capacity tongmani joratei जों borokno chubai kabuka buskar ko leksak sang chubanai जों जे mantai khlaiyo pia doctor bai salaimani pore sungamo bo saiman kha je BPL patient rok ni bagai gobangma सरकारी सुजुग सुबिदा नि आयुष्मान कार्ड रok थ्रुते boro maximum expenditure no आयुष्मान कार्ड rok थ्रुते boro pannai lukurok ni thani kisesa kobok no sing thoksa khumai je jani ja mantai khlai khadi sing takuk Omrit no chuba laimano bini miklugo sing bacha laimano obahai thoksa khairba singsa family no sing bahaike kisa chuba lai borokno lokni khoroksa susu earning member sing takuk Omrit patawa sam khlai সংসার চালুই दंलायमोन takuk Omrit no bahaike sing bini langmano kipili relaiman sing abo kisa chaitok laimano lukurok ni thaniwo sini dokha kaham lukurok ni thaniwo sini UTF ni obono obok donglai phaidi je mantai khlai sing bono chuba lai sing bono mathakai kisala